Mũtomo. Okay? Ona yu andũ maitũ ma Mũtomo amwe mayaĩvwa compensation. Lelũ wa Kĩabidi, ũkasisya the quality of that road nĩ nzeo. Yo yavika Kitui, of course, yesĩla around Kitui, vandũ va kwĩsĩla in the main town, na maseũvya roundabout. Oyu wĩlika Kitui, nũtonya kwona beautiful roundabout before ũlike Kalundu. Lelũ ũsu, on the course junction ya lelũ wendete Masakũ, na ũnũlika Matinyani, that beautiful thing. Lakini yavika kwa sikũ ya kwama. Ya kwama, the same company as in Hydro. Yu nĩ kana Ruto a confuse Akamba. Na kĩndũ kĩla kĩthũku nĩ kwĩthwa na kiongozi wĩ ũvũngũ. Wĩ ũvũngũ, ũvũngũ nĩ kĩndũ kya ajabu. Yu asya, oh, mũndũ ĩla ũkwasya kana Kalonzo ndekĩa lelũ kũthi kwake kwĩna kĩtoo. Nũndũ nĩwĩsĩ eneenea lelũ ũsu, ũla wakinyangie. Lakini mbee wa maũndũ asu onthe, we mbũmbĩa, yu nĩnaũnenga ngelekany'o ya Kalonzo ũndũ wambĩĩsye kĩw'ũ kya Mwingĩ Water Project, vandũ va ũtwaa Sikuru. Nũndũ kiongozi no vaka wĩthĩwe enengane kipaumbele thĩna sya wananchi, ti thĩna syake mwene. Ndyanyuvwa ta mũjumbe wa Kitui North and subsequently Mwingĩ North, ngatũmĩkĩe Kalonzo wa Musyoka nĩkĩe lami twaĩ mũna Sikuru. No. Okay? So, basically, these are the issues. Nĩnaũnenga ngelekany'o ya makamu wa rais ũndũ aĩle kwĩka twasukuma Thika super highway. Oyu Ruto anakenganie nĩ mwĩthukĩĩsye, asya nũkwĩka expressway. Wĩthĩa yu wĩna lelũ tondũ wa expressway ya Uhuru nekeie vaa Westlands, Mũlolongo. Mũlolongo. Asya nũkwambĩa January kwĩka expressway ĩendete Thika. Nũndũ of course kwĩna mũsongamano. Na isu nĩ six, nĩ eight lanes. Na mbesa isu tũumisye kwa African Development Bank. So, thĩna ũla ngwona mũtumĩa ũsu wĩ naw'o ĩ, nĩ kwona myaka nĩthelile, myaka 3 yathela, vai kĩndũ o na kĩmwe wĩkĩte, yu etavya andũ kyaũ? Yu vandũ va kũendeea na program syake, enda ũtũmĩa Kalonzo ta ila ĩtwa na azũngũ scapegoat. Lakini twĩ tayari. Kĩla ũkwasya mheshimiwa nĩ kana ala methĩĩtwe ma